Tere kõigile pokkerisõpradele! Pokkerikool küsib sinu käest, kas sa oled agressiivne või passiivne mängija? Kas sa ootad ideaalset võimalust või mängid igat kaarti? Eelmistes osades ülistasime bluffimist, sest harv bluff ei tee kellegile liiga, kuid parem oleks, kui algaja jääks pigem kinniseks mängijaks. Teisel tasemel räägime mängustiilidest. Pokkerit ei saa õigesti ega valesti mängida. Mitte ükski meetod ei garanteeri edu, kuid on olemas viise, kuidas oma võiduvõimalusi suurendada. On olemas head ja halvad harjumused. On situatsioonid, mida vältida, ja on situatsioonid, mida otsida. Ja on olemas inimesed, kes on valmis selgitusi andma. Õpetame seda mängu valdama teid, aitame nii algajaid kui ka edasi jõudnuid. Siiamaani oleme teisel tasemel selgitanud panustamise erikülgi. Oleme õpetanud, millal, miks ja kui palju panustada. On aeg parandada oma mänguoskusi ning leida oma stiil. Vaatleme kinnist, agressiivset mängustiili, mida soovitatakse algajatele. Ning uurime teiste mängustiilide varjukülgi. Meil on kaks õppetundi, milles soovitame hoolega tähele panna. See on keeruline osa ja me reisime ümber kogu maa. Tänane tegevus toimub aga San Remos. Toome teie ette detailid 2008. aasta EPT-st ja avalikustame, kuidas kinnis agressiivse mängustiiliga tippu jõuda. Meil on professionaal, kes lahkab käe detailselt lahti, seekord istub toolil Daniel Negrano, samuti saavad kokku neli parimat, kes räägivad, kuidas nemad oma mängustiili välja arendasid. Kiirnõupidamisel osalevad Velhuis, Valbek, Temelo ja Matern, kuid esmalt on aeg esimeseks õppetunniks. Ei ole olemas ühtegi õiget pokkeri mängustiili. Kõigil on oma stiil ja paljud erinevad stiilid on tulusad. Mõni mängija mängib enamiku saadud kätest, teised keskenduvad vaid parimatele kätele. Enamikele mängijatele sobib kinnine agressiivne mängustiil. Milline aga on siis kinnine agressiivne stiil? Kinniselt mängimine tähendab keskendumist vaid parimatele kätele. Suured paarid ja tugevad ässad. Kuid kui situatsioon lubab, võivad nad mängida ka madalaid, ühest mastist käsi ässaga. Või konnektoreid ehk järjestikuseid kaarte. Agressiivselt mängimine tähendab peale surumist. Eelistatakse panustamist ja tõstmist, mitte passimist ja kaasa minemist. Kuidas siis mängitakse agressiivselt? Toon teile näite. Kui sul on pattonil 10 paar ja enne sind läheb kolm mängijat suure pimevanusega kaasa, siis passiivne mängija läheks samuti kaasa ja ootaks, et saab flopil 10 pihta. Agressiivne mängija tõstaks panust. Nii võidad panga või vähendad vastast arvu. Oletame, et tõstad suur pimepanust 6-kordselt ehk 12 dollari peale. 6-kordne sobib hästi, sest see on 3-kordne pimepanus ja lisaks üks panus iga kaasa tulija kohta. Vaid üks mängija tuleb panusega kaasa ja te näete flopil kuningad 8 ja 5. Vastane passib ja sina otsustad jätkupanuse teha. On võimalus, et sul on hetkel parim käsi, kuid su taskupaari vastas võivad olla ülekaardid ja sa oled rõõmus, kui vastane kaardid maha viskab. Näib lihtsane, eks? Vaatame, mis selles käes tegelikult juhtus. Tõssid 10 paariga enne floppi panuseid. Said võimaluse kahekesi edasi mängida ja sul on ka positsioon, nii et sa saad viimasena tegutseda. See on taskukaartide jaoks oluline, sest vastas võivad olla ülekaardid. Floppil jätkad agressiivset mängu ja panustad veel. Selle peale vastane viskab kaardid ära. See graafik näitab erinevaid mängustiile. Paremal üleval on lõtv agressiivne stiil, ehk mängitakse palju erinevaid käsi ja avaldatakse vastastele survet. Paremal on lõtv passiivne stiil, mida mängivad paljud algajad. Vasakul on kinnised stiilid. Alumises nurgas on kinnine passiivne stiil, mil tugevaid käsi mängitakse ettevaatlikult. Viimane on kinnine agressiivne stiil, millest juba rääkisime. Ei ole hea mängida liiga lõdvalt ega liiga palju käsi. Eesmärgiks on mängida häid käsi tugevalt, kuid mitte passiivselt. Alles jääb kinnine agressiivne stiil. Kokkuvõtteks võib öelda, et kinnine agressiivne mängija mängib vähe käsi, kuid väga agressiivselt.
Igal pokkeriturniiril osalevad paljud kinnised agressiivsed mängijad, muidugi on olemas ka lõtvumängijaid ja nendega peab ettevaatlik olema. Kuid enamik mängijaid on kinnised agressiivsed. Mõnel läheb sellega väga hästi, kohe ikka väga hästi. Kui ühe suure turniiri võidad, teavad paljud sinu nime. Kui võidad kaks, vaatavad inimesed sulle järele. Kui võidad 3 aasta jooksul 6, palvetavad inimesed, et sa nende lauda ei istuks. See on Jason Mercieri lugu. I discovered poker my first year of university and just played poker. Jason Mercier avastas enda jaoks pokkeri esimesel ülikooli aastal, mängis umbes 3 aastat poole kohaga ja üritas raha teenida. Ta õppis matemaatika õpetajaks, ta ei olnud sellest väga elevil ja ta pigem huvitus pokkerist. Aga aprill 2008 San Remos, Itaalias. Sajad inimesed kogunevad EPT-le ja pokkerimaailm seisab ja vaatab, kuidas mängijad välja saadetakse ja kaartide pööramine unistusi purustab. Parimad mängijad loodavad, et nad saavad osa 3 miljoni suurusest auhinnafondist. Rahvamassis seisab ka 22-aastane rahva poolt vaevu märgatud Jason Mercier, kelle elu oli igaveseks muutumas. When Sanremo first started, I really was just trying to... Sanremo turniiri meenutades räägib Jason Mercier. Turniiri alguses püüdis ta lihtsalt teise päeva jõuda. Teise päeva lõpuks oli tal juba kõige rohkem nuppe, ehk siis chippe. Alles oli 31 mängijat ja alles siis mõistis Mercier, et tal on tõesti võimalus võita ja jõuda ka finaallauda, kus on rahakohad juba garanteeritud. Lisaks oli ka loomulikult võimalus, et ta võidab tõesti $1 miljon. Mercier meenutab, et alles oli 2 lauda, siis järel olid jäänud väga tugevad mängijad nagu Isaac Baron, Jonas Carson ja Randall Flowers. Ja paljud tugevad mängijad lendasid just tema käe läbi seal välja. Jason jõudis ka finaallauda ja selles lauas nägime kätt, mida tuntakse igavesti EPT ajaloo parima koolina. Ja Mercier meenutab seda kätt, kui oli 4 mängijat alles, mängis ta Erik Koskaase vastu. Ilmselt otsustaski see käsi tema turniiri tulemuse. Ta otsustas UTG-st ehk siis esimeselt käigupositsioonilt mängida 9-5 erinevast mastist ja ta tahtis lihtsalt siis varastada. Erik kaitses 10 ja 3-ga ja ta püüdis lihtsalt siis Mercieri üle mängida. Ja ta tundis, Mercier tundis seda käe alguses peale ja lauda tuli 1-5, 8-8-6 ja poiss, pärast mida läks Erik call inni. Ja Jason Mercier mõtles pikalt ja otsustas koolida. Erik shows a bluff 10 high and 5-9 is the hand. It's not exactly an easy call. Mercier ütleb, et see ei olnud absoluutselt lihtne call. Otsus oli, kas riskida või mitte ja lootma, et Erik lihtsalt bluffis ja tagantjärgi mõeldes õnneks see bluff oligi ja Mercier nägi välja nagu geenius. Ja see käsi näitas enne olematut talenti ning pärast seda teavad kõik Jason Mercieri nime. Hiljem parandas ta oma mainet veelgi. Kogu San Remo finaallaud lõppes ka väga kiiresti, see kestis kokku ainult umbes 2 tundi ja kui kahekesi jäi heads up, siis mängisid nad vaid 2 kätt, kus siis Mercieril oli kuningas emand 7-te vastu. Mercier sai flopilt emandale pihta ja võitis kogu turniiri. Ja loomulikult oli pärast võitu Mercier äärmiselt elevil õnnelik, et ta sellega hakkama sai. Loomulikult rõõmus rahasumu üle, mille võitis. Ja 6 kuu pärast võitis Jason EPT Londoni high roller turniiri. Pärast seda järgnes tõeline võitude jada. Tal on nüüd 2 World Series of Pokeri käevõru ja 2 North American Poker Touri high rolleri tiitlit.
ja tal on tõeliselt legendaarne staatus pokkerilaudades, on lihtne unustada, et temast oleks võinud matemaatika õpetaja saada, kuid just sealt sai tema hea mäng alguse. Sest Jason Mercier on kindel, et matemaatika mängib pokkeris väga suurt rolli. Eriti peab palju raskeid otsuseid tegema ja eelkõige toetuda sel nende otsuste tegemisel matemaatikale ja statistikale. Numbreid kokku liitma ja otsustama, kas tasub kaasa minna või mitte. Ja on inimesi, kes ei kasuta matemaatika abi ja see on üks põhjusi, miks paljudel ka hästi Mercieri aluks ei lähe. Aga nüüd lähme rubriigi juurde Minu mäng, kus räägivad kaardide taga olevad inimesed ehk täiesti tavalise pokkerimängijad ja täna tutvume Trish Malliniga, kes elab Iirimaal Galways, on vabakutseline toimetaja ja mängib ka pokkerit. Pokkerimänguga alustas, kui kohtus oma elukaaslase Johnniga. Kodus olles meelis tal alati ennegi kaarte mängida, kui Johnniga tutvudes oli siis John Galway kasiinos pokkerimängija. Ja seal tekkis ka Trishi huvi pokkeri vastu ja ta alustas mängimis pokkerit nii internetis kui ka rahalaudades. Tere tulemast tagasi. Oleme soovitanud teil mängida pigem kinnist agressiivset stiili. Vaatleme probleeme, mis võivad teiste mängustiilidega kaasas käia. Nagu mainisime, on olemas mitmeid mängustiile. Oleme teile näidanud kinnist agressiivset stiili. Nüüd räägime teistest stiilidest nagu lõdvast agressiivsest, kinnisest passiivsest ja uustulijate lõdvast passiivsest stiilist. Igal stiilil on oma plussid ja miinused ja meie näitame teile, millised need on. Lõtva agressiivne stiil. Lõtv mängija mängib palju käsi, agressiivne mängija panustab ja tõstab rohkem, kui passib, foldib või koolib. Selle plussid on esiteks palju tegevust. Ärge unustage, et pokker on ikkagi mäng. Seda mängides tuleb lõbutseda. Kui kinnine mängija tõstab, on teada, et tal on tugev käsi. Kui lõtv mängija tõstab, on tema kätevalim nii lai, et on raske arvata, mis tal parasjagu käes on. Lõtv agressiivne mängija mängib rohkem tõmbeid ning bluffib rohkem. Vastased tahavad temaga rohkem mängida ning kui tal juhtub olema tõeliselt hea käsi, võidab ta tavaliselt suure panga. Miinused. Enamik ajast mängitakse hea, kuid mitte väga hea käega. Head mängijad panevad ta proovile ja lasevad keskmise kikkeriga palju nuppe käest ära anda. Kui temaga kaasa minnakse, on ta enne floppi enamasti taga. Kui mängitakse kätt nagu S2, on see suure tõenäosusega domineeritud. Lõtva agressiivne mängija näeb palju tegevust, vastastel on raske teda mingi kaardi peale panna, tugeva käes saab ta rohkem nuppe, kui ta seisab silmitsi raskete otsustega, kui ta suure tõenäosusega enne floppi taga on. Aga paljud algajad mängivad lõtva passiivset stiili. See pole eriti kasumlik, aga seda peaks ka vältima. Selle plussid. Näed mitmeid floppe ja see ongi kõik. Miinuseid on see eest aga palju. Lõdvad passiivsed mängijad kaotavad nõrkade kätega liiga palju nuppe. Nad lähevad kaasa, kui neil on halb käsi, nad jahivad mitte kasumlike tõmbeid. Ainus võimalus võitmiseks on loota õnnele, kui õnn naeratab kahjuks pokkeris kõigile võrdselt. Hea käekorral peab panga suureks ajama, et võimalikult suud kasumit saada. Passiivne mängija seda ei tee. Lõdv passiivne mängija näeb mitmeid floppe, kuid annab nõrkade kätega liiga palju nuppe ära. Kui saadakse hea käsi, ei võida ta sellega just kuigi palju. Ettevaatlikud mängijad on kinnised ja passiivsed. Nad mängivad ainult tugevaid käsi ning panustavad tõeliselt harva. Plussid. Suur pluss on see, et tihti võetakse käest osa parima käega. See omakorda tähendab siis seda, et otsused on väga lihtsad. Kui ta flopil paari saab, on tal ilmselt ka tugev kikker. Ta ei mängi keskmisi käsi, nii et vastased ei pane teda just kuigi tihti proovile. Miinused. Vastasel on väga lihtne teda lugeda. Kui mängitakse ainult head kätt ning tehakse ületõste, ei ole just kuigi suur tõenäosus, et keegi kaasa tuleb. Mitte maksimaalne kasum. See on eelmise punkti otsene tulemus. Heade kätega tahetakse võita suuri pankasid. Milleks saada ässasid või kuningaid, kui nendega piisaval palju ei võideta? Kinnine passiivne mängija tuleb mängu tõenäoliselt parima käega. Otsuseid on lihtne teha, kuid ta on väga läbinähtav ega saa maksimaalset kasumit. Kokkuvõtteks võib öelda, et kinnine mängija mängib väga vähe käsi.
Kui nad mängivad, on neil ilmselt tugev käsi. Lõtvmängija mängib palju erinevaid käsi, agressiivne mängija panustab ja tõstab palju, passiivne mängija passib, läheb panusega kaasa või viskab kaardid maha. Aga nüüd on aeg maha võtta ja vaatame taaskord rubriiki Minu mäng, kus saame veel teada Trish Mullini kohta ja uurime tema pokkeri teekonna kohta. Siiamaani on Trishi pokkeris saatnud keskmine edu tema enda arust. Ta sai UKIPT turniiril teise koha. See oli tema esimene suur turniir, kuhu ta satelliidi abil pääses ja ta võitis sealt koheselt üle 40 000 euro. Ja tema kaugemad eesmärgid ongi endale tõestada, et ta suudab internetis suuremate panustega mängida ja võib-olla siis pokkerit elukutseliselt mängima hakata. On oluline ise enda mängu hinnata. Kuidas teada, kas oled kinnine agressiivne mängija? Jälgimistarkvara suudab kuvada sinu kätte ajaloo ja andmeid hinnata. See kogub informatsiooni sinu ja su vastaste kohta, ta näitab sulle infot, mida ise enda jaoks tõlgendada saad. See tarkvara näitab igasugust erinevat statistikat. Kui tahad midagi lihtsat, peab mängija stiili kalkuleerimiseks kaht statistikat arvesse võtma. VPIP näitab, mitu protsenti pankadest on mängija mänginud. PFR näitab enne floppi tõstmist. Selle kõrval olev number näitab, mitu protsenti kätest on mängija enne floppi tõstnud. Kuidas arvutada, kas tegu on kinnis agressiivse mängijaga? Kinnine mängija mängib umbes 14-18% pankadest. Agressiivne mängija mängib enamasti siis, kui ta on enne floppi tõstnud. Kui VPIP on 14-18% vahel ja PFR umbes sama suur, tähendab see seda, et ei mängita liiga palju käsi, kuid mängitakse sisenedes panka tõstega. Sel juhul võib end kinniseks agressiivseks mängijaks pidada. Kinnine agressiivne stiil on parim ja passiivne mäng ei ole hea. Kui sa seda ei usu, kuula, mida räägib tema. Daniel Negreanu ei saanud passiivselt mängides rikkaks. Nüüd analüüsib ta meie jaoks ühte kätt. Alustuseks tahab Negreanu öelda seda, et talle meeldib lõkse seada ja keerulist mängu teha, kuid vahel võib passiivne mäng jama kaela tuua. See EPT käsi illustreerib just nimelt seda. Ja selles käes vaatame siis, näeme ässa ja emandat ja varajane positsioon. Ja see on ka tõste käsi. Tõstega tuleb. Ja nüüd näeme, et väikesel mehepanusel toimub tegevus, tal on äss ja kuningas. Ja see panus oli tema stackiga kaasa minemiseks liiga suur. Vahel võib äsja kuningaga kaasa minna, kui tema situatsioonis oleks ta pidanud nupud lihtsalt sisse lükkama. Ta oleks saanud väga heas see seisu ennast, sest vastane oleks ilmselt kaasa läinud ja tal oleks umbes 65%-line võidu tõenäolusus olnud. Aga ta läks hoopis kaasa, andis suurele pimepanuse võimaluse flopis millegile pihta saada ja kui ta äsale või kuningale pihta ei saa, peab ta passima ja kaardid ära viskama. Kui ta nupud sisse oleks pannud, oleks ta A, kas panga enne flopi võitnud või B, äsa ja emanda vastu heas seisus olnud. Aga ta läheb lihtsalt kaasa ja Lõõkovil on nagu näha käes täielik jama. Kui ta tunneb, et saab piisavalt odavalt flopiga kaasa minna, nii et kolm mängijat lähevad flopile. Simonian peab esimesena tegutsema ja ta on selles käes väga halvas seisus, sest positsioon on väga tähtis ja ta ei saanud ka flopile pihta. Hetkel on äsja kuningas küll parim käsi, kuid Lõõkovil on tegelikult väga hea seis, sest teda aitab iga ärtu 5, 3 ja 10. Ja samas ta ei peaks seda kätt üldsegi mängima. Kui Simonian oleks kätt õigesti mänginud, oleks Lõõkov pangas kadunud ja võit oleks ilmselgelt Simoniani oma. Aga kõik nüüd passivad. Ja Doshenko panustab floppi. Ja äs emand on nüüd siin paremas seisus kui äs kuningas, sest äs kuningas on mänginud kätt väga passiivselt. Ja nüüd on tal ees väga raske otsus, ta peab ilmselt kaardid maha viskama. Ja tegevus jõuab siin Lõõkovini, tal on väga suur tõmme, tal on palju suurem võiduvõimalus, 60%. Ja on kaks võimalust olla agressiivne või passiivne. Ja nüüd näeme õiget mängu. Ta teeb agressiivse käigu, kui vastasel on midagi, aitavad teda samas väga palju kaardid, kuid kui tal ei ole midagi, tõugatakse ta mängust välja. Ja Doshenko viskab kaardid maha, nii et siin nägite, kuidas passiivne mäng
ässaja kuningale kätte maksis. Lõõkov võitis panga agressiivse mänguga ja mida see meile õpetab? Ühesõnaga, tuleb suruda oma vastaseid. Kui kahtled, siis ole agressiivne. Nüüd on aga aeg tähtsaks pokkeri terminoloogiaks. Siin on mõned mängustiilid. Rock ehk kivi on kinnine mängija, kui ta mängib, on tal tõenäoliselt suurepärane kaart. Tonk ehk siis eesel, niimoodi kutsutakse halba pokkeri mängijat. Nit ehk kinnine passiivne mängija, kes väldib suuri pankasid ja mängib ujedalt. Calling station, mängija, kes mängib paljudes pankades, nii et olge ettevaatlikud, tavaliselt saavad nad numbritega, floppidega kaks paari. Hai, neid peab kartma. Nad on tugevad ja ohtlikud pokkeri mängijad. Aga nüüd on nõupidamisaeg. Kuna täna räägime mängustiilidest, tahame kuulda ka professionaalid arvamust, nad arutlevad, kuidas oma mängustiili leida. Maailma parimate mängijate hulka jõudmine ei ole lihtne. Pead pööritama ajavad võidud ja hinge hävitavad kaotused. See mäng on eluliselt oluline. Nii noored kui vanad mängijad peavad kuskilt alustama. Oma stiili leidmine on esimene eduvõti. Barcelona soojal suveõhtul teevad 4 tuntud mängijat tagasivaate oma mängustiilidele ja räägivad, kes nende eeskujud on. Nõupidamises saavad osa Arnold Matern, ihatud EPT Praha tiitliomanik, Fatima de Melo, kuldmedali võitnud sportlane, kes nüüd pokkerile keskendub. Fatima õppis mängu sõbralt Lex Veldhuisilt. Ta on interneti rahalaudade fenomen. Ta on üks agressiivsemaid mängijaid nagu ka Ville Wahlbeck, kes mängib paljusid erinevaid pokkeri formaate. I think that at the beginning like playing very straightforward with some really basics, you know. Real basics. I think it's a good way to start the game. Yeah. Like, what do you think about your style? How did it develop and what was your style at the beginning when you were like just fooling around with the game? When I just started playing it a little more seriously, I was playing completely crazy, and then like now. Veldhuis ütleb, et tema mängustiil oli alguses täiesti hullumeelne, aga inimesed, kes teda õpetasid, ütlesid, et ta lõpetaks, sest nad ei suutnud sellist hullumeelsust lihtsalt taluda ja palusid tal natukene kinnimisemalt mängida. Ja see andis talle ka hea õppetunni, sest lõdvad mängijad kasutavad kinniseid mängijaid ära. Kui tahad osata kinnist mängijat ahistada, pead hakkama mõtlema nagu kinnine mängija. Ehk siis Veldhaus arvab, et pokker iseloom sõltub väga palju ka inimese enda iseloomust. Aga Arno Matern tahab teada, kas on ka mängijaid, kes on kellegile väga muljet avaldanud ja Fatima de Melo jaoks on see Vanessa Russo, kes on üks edukamaid naispokkeri mängijaid. Ta on turniiridel kokku võitnud ligi $3 miljonit. Ja Fatima jaoks näitaski Vanessa Russo, et mõnda aega on väga hea alg õpetuste järgi mängida ning seejärel endale uusi stiile vaadata. Ja kuna Fatima ise on ka väga võitlusimeline, siis ta tunneb, et ka Vanessa Russo on täpselt sama moodi. That could fit my style, or I like how he plays, I want to do the same. I had a lot of discussions with other Finnish players and we talked a lot about different... Ville Wahlbeck on rääkinud paljude teiste Soome mängijatega nii kättest erinevatest mängustiilidest ja mängudest ja ta ütleb ka, et jagatakse mängijatega informatsiooni ja räägitakse oma vaatenurkadest ja kõikidel on ka erinevad ideed ning sellest ka õpitakse. Just like throwing the ideas around and in the mix of it, you're learning the game. What about you, Lex? Like, do you have a, were you a fanboy or something like this? Or did you have like idols? Like, you really like this style? I would always watch like all the WPT finals and stuff like that. And I really remember... Kui Veldhuis peaks endale valima mõne iidoli, siis selleks oleks Gus Hansen, kes on väga edukas Taani pokkerimängija ja on tuntud oma väga agressiivse ja ettearvamatu stiili poolest. Wow, this is crazy. And oh, you can do it like that too, especially because... Ja tema mängustiili vaadates siis saab ka aru, et see on nagu hullumeelne, et see näitab, et pokkeri lauas võib teha absoluutselt kõike. Ja ka ta võitis esimesel hooajal 3 World Poker Touri tiitlit ja see jättis tugeva jäljega Veldhuisi mängule.
Samas Matterni üks eeskuju on Phil Ivey, kes on üks parimaid pokkerimängijaid väidetavalt läbi aegade. Ta on turniiridel kokku võitnud ligi 14 miljonit dollarit. I mean, he impressed me a lot, and I think I is very, like, as you said, is very Matternile avaldab Phil Ivey juures kõige enam muljetus see, et ta on täielikult mängule keskendunud, ehk siis nagu peaaegu autistlikult keskendunud. Ja talle meeldib ka Phil Ivey mõtteviis. Ta ajab oma asja, aga ei lase kellelgi sellel ees seista. See ei pruugi veel olla kõik, mida sa pokkeris teada tahtsid, kuid ilmselt oleme selleni jõudmas. Et õpitud praktikasse rakendada, mine leheküljele pokkerstars.net. Kui oled leheküljele jõudnud, istu lauda ja hakka kinnist agressiivset mängu näitama. See tähendab, et enamiku kaartides pead sa maha viskama. Kui saad tugeva käe millega mängida, siis mängi seda veendunult ja agressiivselt. Nüüd näitame, mis tuleb aga järgmises osas. Keskendume vastaselt informatsiooni kogumisele ja näitame, kui oluline see võtme otsuse ajal on. Veel saame Daniel Negranult internetimängu õppetunni ja näeme, keda professionaalid jäljendada soovivad. Te kindlasti ei taha seda maha magada, nii et näeme järgmisel korral.